Kerala ni kaisa viral video social media o markeno viral angjak o video clip. Bukhawo nangjaknai o video clip rok nongmania glo. Keboni mokolo phano muktui kalaya amo kahai borok grekha. O nazarano mokol baitha nognai rok keboni phano mokol ni muktui thagui tonglia. Joto ni mokolo no muktui kalainani nangkha. Hingke je social media o viral angui. Lukurok nungnai rok bo joto ni mokolo no muktui kalainani nangkha. Hingke tamong hingke. Bongni o mangpli video clip no nokmania golo. Shahid Kapoor te Amrita Rapni Vivah film ton joto no nokpai khana abo kahai no borongni same story. Borong no tui snamjakma kahai se angjak siwo. Same a jagao bo khoroksa hamjak te lahar patimungo hospital o kaijak. Vivah bini kaijak na deto ma kaijak liya angui. O Vivah film haino ar jagao bo haino ongkha hospital o thangui thongaro kaijak o hamjak no bwsai angui. Bini hamjak masala bwsai angui nambo no sindur fuldika te mongol sutra ro kandika a jagao no. Khoroksa hamjak te lahar patimungo thongaro kulai tongnani nangkha tei o hamya jorao bwsai kwrak khlai bwsawoi bini hamjakma bwrwini ganao achugui kha tei bono kok rwkha nungbai no kaijaknai jesa angui thangbo hinui. O mangpili wngkha BPS Lakeshore Hospital Emergency Ward Room ni gotna. Ar jagani nazararok je mokolbai thangtei social media o lokorok nongmania gulo joto no obak sanani nangkha. Aro kuno mandop boya tei nogrok no kuno sajokjak boya tamni hingke abo kaisa hospital. Ar jagao tongo koyekjona doctor, nurse staff tei nokni borok rok. O kaijakma jotoni slai jodani kaisa pro borok no. Kaijakmani salni dino no o kaijaknai bwrwi bridal makeup ni bagui nok ni bini cousin sister te brother songbai no nok ni ongkhorka. Aboni yagulo kheno gari ba ongkhormani yagulo lama o kheno brake fail ongui kaisa buphako thutai borok lahar patimungo belai kheno sak dukhu manbaikha tei o kaijaknai bwrwini gangkhe phikungni bekreng rok bai thangkha tei a kaijakma salo se hai wngmani bagui o kaijaknai bwrwi belai kheno bwkha dukhu nangjagui kapkha a jorao tei phikungni bekreng se bai thaka hingke ba tei boro bachawi manchinani. Poila hingke anan phanan ganani ni hospital o tlanglai thanglaikha tei belai kheno serious condition wngma bai Lakeshore Hospital o refer khlai rohorkha. Aboni yagulo kheno jamaini song tei bwrwini digi song jotono hospital o thangui sogoikha hingke amo high condition to kaijakui manglak belai kheno serious condition ongjak abagui o kaijakmani date no mana khaiui eba keba reschedule khlaiya karoi o chula warsukka kaijakmani din se amsuk suk din tiklaijak chini kaijakmani salno chung hamya khlai rohorglak kaijaknai hinui saka tei kok rwkha nokni borok rokno tei o bwrwi no tei o kok rimatui no bo mongol sutra tei sindur naharui ar jagao no bono sindur phullika tei mongol sutra kanikha. Same to same Vivah film ni je ar jagao film je gotijak amo kahai kheno oro bo same to same abo hai khlaika tei nuknani nangkha. Aboni yagulo bwrwini digi rogo bo raji aba kheba gosika tei hospital prashasan tei doctor rok bo gosika. Hospital ni emergency ward no borok kaijak laikha thongaro klaijak bini hamjakma bwrwini mango sindur rwkha tei totrao mongol sutra bo kandikha tei kwnui thiasok jora logirui tongnai hinui bo swmai tanglaikha. Social media o borokno video clip viral ongjak rokno tui kwbangma lokrokno alada alada comment eba kheba react khlai tongo tei borokni amsuk hamjakma kwrak tei
Kubai hamjang mano tui joto borok no salute hini salai tonglaika o chelano bo hamsuk hamya jorao bo o burui no khibiwi kalanglia event bini bwskango kwrak khlai bwsawi bono support khlaika hingke norok obo kahai rok no tamo sanani muchung comment section o thangoi comment khlai salai di.